Дьокуускайга перинатальнай киин 2016 сыл бүтүүтэ олоххо киириэҕэ бырыак 2014 сыллаахха көмүскэммитэ правительство федеральнай фонданы уонна дойду доруобуйаҕа харыстабылын министерствотын кытта эмиэ ити сыл сөбүлэҥ түһэрсибитэ. Тутуу хаамытын биһиги устар бөлөхпүт миэстэтигэр тиийэн көрдө-иһиттэ. Салгыы Ньургуяна Егорова. Доруобуйа харыстабылын модернизациятын программатын иитинэн Бороҕоҥҥо Үөһээ Бүлүүгэ күүтүүлээх балыыһалар оҕо дьиэтэ, үһүс нүөмэрдээх поликлиника, оҕо сэллигин эмтиир диспансер тутуулара бараллар. Хас да тыа сиригэр ФАП-тар үлэҕэ киириэхтэрэ. Маны сэргэ республикатааҕы хабааннаах үс улахан тутуу боппуруоһа турар. Кардиоцентр бырайыага ситтэ, онкология киинин тутуута быһаарыллыа. Уонна субу күҥҥэ 130 миэстэҕэ улахан перинатальнай киин тутуута ыытыллар. Балыыһа сэттэ этээстээх буолуоҕа, былаан быһыытынан 2016 сыл бүтүүтэ олоххо киириэҕэ. 330 койкалаах 3 миллиард 400 миллион кой ол иһигэр булар 2 миллиард 800 миллион кой федеральный хачи онтон республикаттан 800 миллион кой былаан быһыытынан билигин көрдөрүүн тута сылдьаллар үһүс этээскэ таххан үлэлии сылдьаллар бу быйыл бэһис этээһи хабан бараннар итини киллэрэннэр ис үлэтин хаалыахтаахтар. Киин санитарнай нуорма уонна ирдэбил быһыытынан киэҥ-куоҥ, сырдык, уон лифтаах, массыына кытары киирэр пандустаах, технологическай өттүнэн толору эппиэттэһэр аныгы дьиэ буолан дьэндэйиэхтээх. Билигин барыта түөрт субпэдэрээтчик кыттыһан 200 киһи үлэлиир. Тутуу барар сирэ урукку күөл онно буолан баараҕай дьиэ олохтоох буоларыгар бөҕөргөтүү ыытылынна. Проектанабыт Москвалар гипроздрав диэн тэрилтэ. Дополнительно манна температурнай трубка уонна буолана термостабилизатор диэн бөҕөтө туруордубут. Ол була сири тоҥорор термостабилизаторда туруордубут. Кини ахсаана где-то 1100 штука. Сваятына элбэх. Онон төһө да ирбэт тоҥ сиргэ олордорбут свая хамсыа суохтаах диэн тутааччылар бигэргэтэллэр. Аркадий Баланов тутуу эйгэтигэр 2008 сылтан үлэлиир. Үөһээ Халымаҕа эдэр дьон бэйэлэрэ тус дьыалаларын арынан үгүс сакааска сылдьаллар. Блин, кладка, шлакоблока, десятка, полублок дэниллэр. Үһүс күммүтүн таҕыстыбыт. То, блин, на час, блин, бар бүтэриэхпит, ону, блин, полистирол хайыга тэлгэниэҕэ, стяжка ол кэнниттэн. Онно уже иккис этээскэ тахыахпыт, пока утепляйдыахтарыгар диэри, онтон төттөрү түһүөхпүт. 30 квадратный метр иэннээх перинатальнай киин бырайыагын Москвалар оҥорбуттара. Бу бырайыак тутуу өттүгэр олус ыарахан буолан, үлэ хаамыытыгар кыра хаалааһын баар эрээри, быйылгы сылга биэс этээс тутуллуо. Билигин тутар биригээдэ үһүс этээскэ үлэлии сылдьар. Халлаан сылыйдар эрэ тутааччылар өссө икки этээһи өксөйүөхтэрэ. Билигин ыалдьар оҕолору 170 миэстэҕэ медицина киинэ эрэ хааччыйар кыахтаах. Ол да үрдүнэн ыарыһах толору. Онон бу тыын суолталаах тутуу кырачаан оҕолорбут ыарыыны утары охсуһар, доруобай, чөл туруктаах сылдьалларыгар төһүү буолуоҕа. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.